Inilah penampilan spesial untuk Bapak Ibu semuanya dari Sunggal Talenta. Bagai awal pamulo kato, sipatan rundiang pandahuluan. Sambah taunjuak ka undangan, ka ganti bajawek salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikaji undang nan salapan, partamo banamo Maliang jo Curi. Maliang budi barang curian, talalah takaja tatando beti. Nan kaduo banamo Tikam jo Bunuah, manikam luko sampai nyo mati. Kalau mati hukumnyo bunuah, darah taserak bangkai lalalu. Katigo banamo Sumbang jo Salah, sumbang karajo nan indak sopan. Pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek alah ditukiakkan. Mako tibolah tu kini, hari jo kutiko nan dinanti. Japuik manjapuik dalam adaik, piriang bairiang nan jo dendang. Molah karajo dapek barkaik, Jo bismillah kito jalankan. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Padang Gaso. Salamaik datang dunsanak kasadonyo, salamaik basuo di acara integritas ko. Syukur Bapak Ibu. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Apo artinyo ni? Jadi iko ni, karena orang Minang dituntut dengan adat dan syarak, jadi di masyarakat Minang, jika yang berbuat salah sesuai adat dan syarak, maka hukum sosial yang akan menghukum. Begitu, Uni. Sakali lanjuang ka ujian, samua iduik urang indak picayo. Jadi, Uni, jika kita tidak jujur kepada siapa pun, kepada diri kita sendiri, maka seumur hidup orang tidak akan percaya kepada kita. Nak luruih rantang, rantanglah tali, luruih bana dipacik sungguahlah. Kalau itu, Uni, kita harus benar-benar bersifat adil, seadil-adilnya kepada semua orang. Begitu, Uni. Tibo di mato indak dipiciangkan, tibo di paruik indak diampihkan. Jadi, Uni, kita benar-benar bersikap jujur, adil, ya, Uni, ya. Kemudian, kepada kita semua, senantiasa memelihara sikap dan perilaku baik kepada diri kita dan kepada semua, sehingga mengupayakan dan membuang semua kebiasaan-kebiasaan buruk kepada kita maupun kepada semua orang. Adat biaso kito pakai, limbago nan samo kito buang. Nan elok samo kito pakai, nan buruak samo kito buang. Iya, Umi. Jadi kita harus benar-benar membuang sifat buruk kita kepada semua orang, baik kita sendiri maupun semua orang. Sifat-sifat buruk itu harus benar-benar kita enyahkan dari muka bumi ini. Makan keripik di tangah sawah. Iya, keripiknya jangan sampai jatuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. sambut. Masih dari baju kuruak. Baju kuruak lamo dibawakan oleh HWK.